Djơ̆ lah nơnô. Djơ̆ lah. Tơgrê dua ê. Anai, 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 ñu pơtep lah, ui. Pă hă? Nao hŏ, kơtep hŏ. Kơtep kat anai, anŭn, kơtep kat. Kơtep kat. Kat ñĭ. Bye. Bơnai gơñu tĕt kat anai. Či kăn hmâo kat goh wơi, arăng mă ƀơi goh. Arăng rai ra hlâo wơi. Ơ, ƀu hmâo ih năng mơi ƀu hmâo ba grang nô. Kơ mơi ba grang klai mơi yơh. Anai, kơ mơi ba grang kơ mơi yơh, anai, anai, anai. Ia ơ̆t wê lah. Kơ ngă ƀu tač anai. Tăm tơm mă ăn phải đĕ. Mă ăn lăp phải đĕ. Mơ̆m. Lah, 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 lah. Lah, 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 lah. Jet lĕ dơ̆ng. Ơ, ih năng mơ̆ ră anai ƀu jet năng năm ngang anŭn. Păt hiam wă bơr. Yă anai ror bă jơlah ih. Kăn. Ơ, anŭn anŭn pơh ha, tŏ yang tŏ kơdil anŭn. Yă tŏ jrai thêm. Dêh, dêh tuak dêh, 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 phun tuak dêh. Prŏk dêh, ih, tuak. Anŭn phun nung ia ôh. Phun nung ia ôh dêh, dăm ngă dêh. Anai kơ tê anai. Ơ, tê anai hă? Kăn, kăn čĕ. Anai tơnăng khăp, anai tơnăng khăp, nô, dri. Pah đĕ nao pô lĕ. Tơkat nô. Grăng pô dih nao tŏk dih. Chắc là kăn, kăn ñik. Ih, ƀun, ƀun, ƀun. Ô, nanang, nanang, đang gah, dri, dri, dri. Dri, đang gah, dri, tơmŭk, dri, đang ih, dri. Coba kan, đang ih. Dong dih. Nah, bah, wih. Kăt sô, sô, sô. Dŏ.